สวัสดีครับ มาพบกับสมภพ Channel นะครับ ก็ awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le chehˇ sha chehˇ-aw laˇ le. สมภพ Channel teˇ pawˆ k'awꞈ hpu k'awꞈ mawˬ daꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Yaꞈ shawˉ ngaˬ liꞈ sa taˇ teˇ maˬ yuˬ laˇ leh awˬ viˉ htaꞈ shiˍ laˇ hto laˇ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ le. Liꞈ sa taˇ chi teˇ maˬ awˬ hk'e ngaˬ hui โรคไข้หูดับ k'oˆ ve awˬ meh hpehꞈ ve yoˬ le. Aˬ htoꞈ ma awˬ hpfuhˇ ma awˬ meh, aˬ htoꞈ ma meh le k'oˆ k'o, Streptococcus suis meh ve awˬ meh yoˬ mehˍ le. Chi teˇ hkui ngaˬ hui a hpeu va nuˬ aˉ hpawˇ lo awˇ g'aˇ gaˬ-oˬ ceˇ mehˍ le. A naˍ chi teˇ maˬ htaꞈ สาเหตุ le, aˬ htoꞈ ma htaꞈ pa taw leh chi teˇ maˬ laˬ taˍ ve le. Teˇ maˬ hk'e ngaˬ hui vaꞈ shaˍ le, awˬ hpfuhˇ ma cawˬ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a caˇ heuˆ-e ve, hk'aˬ hk'e te g'a caˇ heuˆ-e le k'oˆ k'o, awˬ tcuhˉ tcuhˉ le, awˬ tcuhˉ tcuhˉ te caˇ ve maˇ heˆ leh kaꞈ meh daꞈ maˇ meh daꞈ te caˇ ve htaꞈ pa taw le. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ ngaˬ hui vaꞈ shaˍ le, awˬ hpfuhˇ ma cawˬ ve ngaˬ hui ve hk'aw ve htaꞈ g'a nehˉ heuˆ-e ve le. Mehˆ hk'aw teˇ hk'aˇ lo kaꞈ nehˉ heuˆ-e kaꞈ hpehꞈ puiˉ ve ceˇ le. Shehˆ maˬ teˇ, hk'e te leh ngaˬ hui a ka le awˬ heꞈ chi teˇ maˬ hk'aˬ hk'e te shiˍ hpehꞈ g'a ve le. Hk'e k'o, teˇ maˬ ngaˬ hui ไข้สูง ceˇ le, ไข้สูง oˉ k'oˍ naˍ ve le. Hk'e k'o, hpeꞈ hpeꞈ yawˆ yawˆ k'ai ve, awˬ to teˇ maˬ hk'a peu-eˬ chiꞈ naˍ ve le. Aˉ k'aꞈ lu ve, hk'e te leh ประสาทหูอักเสบ ceˇ le. Ngaˬ hui hk'e te leh naˍ jaˇ ve teˇ g'aˇ g'aˇ law k'o, a shaꞈ g'a sho law ve ceˇ mehˍ le. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui geh chi hk'e ve maˇ g'a hpehꞈ maˇ g'a keuˆ tuˬ awˬ pon gu faˍ g'a ve yoˬ le. Gu faˍ g'a ve yoˬ. การป้องกัน le, naˍ baꞈ teˇ teˇ maˬ ngaˬ hui vaꞈ shaˍ awˬ tcuhˉ tcuhˉ maˇ g'a te caˇ le. Maˇ heˆ leh kaꞈ meh daꞈ maˇ meh daꞈ, chi hk'e ve htaꞈ ngaˬ hui maˇ te caˇ mehˍ le. Naˍ baꞈ nyiˇ teˇ maˬ ngaˬ hui vaꞈ yawˇ hk'aw yawˇ suh-a ve le. Ngaˬ hui maˇ dawˆ dawˆ yawˇ hk'aw suh-a ve, oˇ hk'e htaꞈ maˇ g'a caˇ mehˍ le. Shehˆ maˬ teˇ maˬ ngaˬ hui vaꞈ dawˆ paˍ teˇ hpaˍ law k'o, laꞈ dawˇ hkuiˉ nuˆ k'oˍ leh aˉ poꞈ awˬ htaꞈ teˇ toˆ le pawˆ ka tuˬ ve g'a veuꞈ deh leh g'a dawˆ ve yoˬ le. Awˇ maˬ teˇ maˬ ngaˬ hui laꞈ sheh hkui sheh maˇ k'oˆ, awˬ to teˇ to ma hk'a peu-eˬ hk'a dehꞈ suhˉ baˬ ceˇ le. Ngaˬ hui vaꞈ shaˍ htaꞈ g'a htawˇ-a ve law k'o k'oˆ le. Liꞈ sa taˇ chi teˇ maˬ awˬ hk'e laˬ kuiˬ ve awˬ ti กรมควบคุมโรค กระทรวงสาธารณสุข hpawˇ lo laˬ taˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi teˇ pawˆ g'a shiˍ g'a kaˇ laˇ ve chi ma tiˉ yoˬ le. Awˬ viˉ awˬ nyi g'a ga na laˇ ve teˇ le kaꞈ bon jaˇ mehˍ le. Teˇ le kaꞈ shehˇ sha cawˬ sha cawˬ piˇ le. Awˬ bon jaˇ. สวัสดีครับ.